Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kumagumbi osasazo eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphala phambili. Avule idokethi lophando amapolisa aseLimpopo emva kokufunyanwa kwabatyelela ababini bebulewe ngokungenalusini kwicala lePhafuri eKruger National Park. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu ngokuhlwanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Amapolisa aseLimpopo asungule uphando ngabarhanelwa emva kokuba kufunyenwe imizimba emibini yabakhenkethi yonzakaliswe ngokumasikizi kwicala lePhafuri kumyezo wezilwanyana eKruger National Park. Amaxhoba yindoda eminyaka engama-71 ubudala nowasetyhini nabangakaqinisekiswa amagama abo bachazwe njengabalahlekileyo emva kokuba begqityelwe ukubonwa kwindawo yempolo ePhafuri izolo. Onogada bomyezo barhwecwe emva kokuba kubonwe imizimba yesesibini kwafumaniseka kananjalo ukuba isithuthi ebesihamba ngaso sinyamalele. Umphathiswa wezamahlathi ukuloba nendalo usichaze esi sithwakumbe njengesothusayo nesingazange sabonwa kulo myezo. I am deeply saddened to have learned about the deaths of 2 tourists to the Kruger National Park. Their bodies were found near a river in the northern part of the parks on Friday. I have already been in discussions with the CEO of SANParks as well as the chairperson of the SANParks board, and we will continue to provide any information that the South African Police Service might need in this regard. Athi uphando lubonisa ukuba omabini lamaxhoba abulewe ngokungenalusini imizimba ibhonkemponke ngamanxeba okubonakalisa ukuba ahlatywe ngento ebukhali akwathi asezithendeni zabarhanelwa awalali buhlayo. The circumstances surrounding the incident remain unclear at this stage, and the police have opened 2 counts of murder and hijacking for further investigation. General Khadebe has assured the public that maximum resources have been deployed to ensure that those responsible are traced and brought to justice. The South African Police Service is working closely with Kruger National Park authorities as investigations continue. Amapolisa kananjalo athi imizimba ifunyenwe idata cebukuhle iCross Corner apho kudibana imilambo iLivubu neLimpopo River malanga izolo. Iingcali zezempilo zilumkisa ngezifo ezinokuqhambuka kwindawo zogobityholo kwiphondo laseNtshona Koloni emva kwezikhukhula zeveki ephelileyo. Oku kuza nanjengoko ukungabikho kwenkqubo yokuhanjiswa kwamanzi nogutyulo zibeka ubomi babantu esichengeni. Izikhukhula ezithwaxe iphondo laseNtshona Koloni zichazwe njengezingazange zabonwa kwisithuba seminyaka elikhulu kwaye nokuna kwemvula kufikelele kwelona zinga liphezulu kweliphondo. Kwingingqi ezichaphazeleke kakhulu amanzi asagcwalise indlela phakathi kwezindlu, kwamanye amakhaya amanzi angena endlini. Iingcali zithi uninzi lweendawo zogobityholo zihleli ziphantsi koxinzelelo lokungabi nankqubo yogutyulo esemgangathweni kwaye xa kuneimvula ezo nkqubo zigcwala ngokugqithisileyo, nto leyo yenza kuchitheke ilindle kwiindawo ezivulelekileyo ezihlala abantu. More than 80% of our wastewater treatment plants are in a critical state. So this means when this effluent lands in rivers, it's polluting our rivers. Unjingalwazi Patrick uthi ungcoliseko lwamanzi lwenzeka lula kwiindawo ezichatshazelwe zizikhukhula. Anywhere you find feces or water that's contaminated with feces, you will find every disease from that community and elsewhere in that water. So that means if you get a scratch, your scratch could be infected by something that causes a very severe infection in the wound, and you could end up with losing an arm or a leg because of the infection, or even worse. Kwindawo zogobityholo ezinenkqubo yogutyulo engekho mgangathweni, impilo yoluntu isesichengeni ngakumbi xa zithwaxwe zizikhukhula.
Kwisithuba seveki ezimbini ezidlulileyo iKariyerha kunye nomasipala ombaxa weNelson Mandela Bay zachatshazelwa imeko emaxongo yemozulu. Izantyalantyala zemvula ezidityaniswa nemimoya ebhudla ngamandla zibangele ukuba imilambo igubunge iindonga zayo, indlela zidame, imithi incothuke kwaye konakale neziseko ezingundoqo. Abahlali bomasipala ombaxa iNelson Mandela Bay basakhathazekile ngenxa yokungabikho kweenkonzo eziseko ixesha elide. Abanye sele kuphela iveki ezimbini bengenamanzi nombane. You must go early to bed. Got no food in the fridges anymore. We had to dump everything. We are always the last to get electricity. The water is now off. Nabantu abazoklina ezigrain thalari and then ke amanzi benokwazi uflow. Yazi noba kukho imvula enkulu asinangxaki. Drains khona ayahamba amanzi. Baza nje bafike bafote baze bebanintsi bathembise but akhona. Ngelixa umasipala engakhange abonelele ngexesha elimisiweyo lokubuyisela umbane opheleleyo kumasipala ombaxa, amagosa athi unikezelo lomanzi kwiindawo ezichaphazelekileyo kufuneka lubuye kwiveki ezayo. We fully understand the frustrations of residents. However, it is equally important to appreciate the scale of infrastructure damage caused by flooding, including damaged electricity poles, power lines, and related infrastructure. Restoration work has required specialized technical teams, safety assessments, and coordinated interventions across multiple affected areas within the metro. Losomashishini kulo mmandla likwalumkise ngelithi ukungazinzi kwamanzi kunye nombane kubangela ukuba kube nzima ukutsala nokugcina abatyali-mali kulo masipala. Abasemagunyeni kwezothutho eMntla-Ntshona basiqhawule isivumelwano sikanokontraka sokuthutha abafundi ngenxa yokusilela ukubathutha izihlandlo eziliqela. Abafundi abaninzi belali yaseKlipfort baphoswe sisikolo isithuba esingangeveki emva kokonakala kwebhasi abahamba ngayo. Iqela labafundi abachaphazekileyo lafudusela kwisikolo samabanga aphantsi iMulelwano kwilali yaseFafung ekumgama weekhilomitha ezingama-30 ukusuka kwilali yabo. Oku kwabangela ukuvala kwesikolo sabo lisebe lemfundo kunyaka ophelileyo. Amanani abafundi asezantsi ngunozala woku. Abazali bathi bachaza inkxalabo nezikhalazo zabo ngale nyewe kodwa batsho phantsi sitya sigcwele. I'm concerned as a parent because of when she's at home, there's nothing that she can do. And on the other side, I'm a student teacher, so when she's absent, I have to assist her. Abazali bathi ukusilela komqhubi ukuthutha abafundi kube ngumngeni othe qolo. Baye bacela isombululo ngokukhawuleza udwe nonxama. We are struggling for our kids so that they may go to school. They don't finish a week going to school, the bus stuck always. Baphinde babuza nangemeko yebhasi nesele ineveki ezimbini iqinge kule lali yophuke ifestile, amavili agugileyo nkqu nezitulo ezingekhoyo kwaye ayinalo nephepha mvume. Abasemagunyeni kwezothutho kwiphondo bathi we have a panel of operators who are on standby for similar challenges. It is from this panel that the department has identified one operator. Abazali bafuna isombululo esikhawulezileyo nesisigxina. Abanye babongoza isebe ukuba isikolo eKlipfort siphinde sivulwe, nto leyo eza kunciphisa imicelimngeni yezothutho kubafundi. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama. Ugqirha Kayode Fayem ufaka umngeni korhulumente belizwekazi Afrika noosomashishini ukuba bakhawulelane noguquguquko kwezopolitiko ngokunyanisekileyo nobuchule. Ethetha kwisifundo sesihlandlo se-16 sobesakuba ngumongameli weli uThabo Mbeki ebanjelwe eKapa, ugqirha Fayem nosisifundiswa kwihlabathi okwangusopolitiki waseNigeria uthe iAfrika inakubukela nje ukhuphiswano phakathi kwamazwe ehlabathi. History compels us to ask difficult questions. Will Africa once again remain merely a source of raw materials for external industrial powers?
Will we continue to export wealth while importing poverty and dependency? Or can this historical moment become the turning point through which Africa finally moves from extraction to structural transformation? This question is deeply personal to me. During my service as Nigeria's Minister of Mines and Mineral Resources Development, I saw both the enormous promise and the painful contradictions of Africa's mineral economy. I saw how weak governance structures often permit illicit extraction, environmental degradation, corruption and capital flight. Umbutho we-African Transformation Movement umemelela uluntu kuba lunike ithuba ngevoti zalo ukuze ukwazi ukuqhubeka nokulimela ekunyanzeliseni abasemagunyeni ukuba bathathe uxanduva ngomsebenzi wabo. Inkokheli yalombutho epalamente uVuyo Zungula ukholelwa ukuba isiganeko esifana nomcimbi wasephalaphala nonxulumene nomongameli uCyril Ramaphosa zingaba yimbali xa lombutho unofumana ulawulo. Umbutho we-African Transformation Movement uthembise uluntu ngomasipala abacocekileyo nabanganarhwaphilizo. Uza kuba nabagqatswa kuzo zonke iiwadi zeli lizwe njeba kusiwa kunyulo lomasipala ngomhla wesine wenyanga kaNovemba. Lo mbutho ukwathembise ukuthwalisa uxanduva abo basemagunyeni. CATM siqinisekile ukuba xa abantu bevotela i-ATM bazokwazi ukufumana urhulumente ozobeka bona phambili ozolungisa ingxaki zabo and urhulumente ongekho sepokothini yentswelaboya, urhulumente okwaziyo ukuphendula zonke ingxaki zabantu. So CATM sesizibonakalisile not only eParlamente but nakwezinye omasipala esikubo siyabamela abantu, siyabaphakamisela abantu and into esifunayo kuba bakwazi ubekwa phambili. Ukanti abaxhasi balombutho bathi sele bekulungele ukuyongena umzi nomzi ngeliyokukhankasela lombutho. And I believe the ATM will bring that change to South Africa. The country will restore its dignity. Abantu bethu will get employment. They will get skills development. They will be able to get the proper education that they need going forward. Sidinga ulawulo olusuka kurhulumente ozawubabeka phambili abemi belizwe uqinisekisa into yobana ngemali yabo imali yokuphatha eli lizwe ayisuki kwenye ndawo, isuka kubahlali belizwe, isuka kubantu ababhatala irhafu kweli lizwe. Kungekudala lo mbutho uza kubhengeza abagqatswa kwizikhundla zosodolophu. Abongile Yankisi kwiindaba ze-SABC kwisixeko sabukhoma. Usosiba jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uthi ukugxekwa kweliqela malunga nenkqubo yalo evuleleke kuluntu yokuchonga abagqatswa kwisikhundla sosodolophu ayiyonto imele inikwe ingqalelo. Ebutsheni bale veki i-ANC ivule inkqubo yokuchonga abagqatswa ukunika ithuba bemi boMzantsi Afrika ukuzichongela abagqatswa ngokwabo koomasipala. Ethetha nejelo le-SABC kwintlanganiso eliqela entsukumbini ebanjelwe eKempton Park, Mbalula uthe uluntu okolwadlala indima engundoqo ekuchongweni koosodolophu kweli qela. Iinkokheli ze-ANC zichitha iintsuku ezimbini zilungiselela unyulo lomasipala oluza kubanjwa ngomhla wesine ngoNovemba kulo nyaka. Isigqeba se-ANC sishukuxa inkqubela kwisibhengezo esikhutshwe leli qela sokuba uluntu luchonge abantu olucinga ukuba bakulungele ukungena kwezikhundla zosodolophu. Usosiba jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uphawule ukuba ngenxa yemingeni ethile i-ANC igqibe kwelokuba inkqubo yokuchonga abagqatswa ivuleleke kuluntu ngokubanzi luchonge nabo bangengomalunga lombutho xa bebona befanelekile. The ANC selection process is largely informed by public participation. It doesn't start now, you know that. I mean, all our councillors are selected through what we call community participation. So people like to criticize for the sake of criticizing.
Kusenjalo kaMbalula ubongoze abo bazibandakanya nemingcelele echasene nabemi bangaphandle abakweli ngongekho mthethweni ukuba baqinisekise ukuba abazibandakanye nalo naliphina uhlobo lolwaphulomthetho xeshikweni beqhuba eliphulo. We are a constitutional democracy. People have got the right to protest, but not to take the law into their own hands and give us a terrible image that there is no state in South Africa. Kulindeleke ukuba isigqebe esiphezulu salombutho sifumane ingxelo ngokumiliselwa kwezicwangciso zokulungiselela unyulo kugxilwe nakwindlela zokusombulula imingene ekhoyo kwinkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo eziquka amanzi, umbane, iziseko zophuhliso nokulawulwa kwezimali komasipala. uJacques Mali uphinde wonyulwa njengenkokheli yeDemocratic Alliance eLimpopo. Impumelelo kaSmali iza emva kokuba wanqunyanyiswa ngumbutho ngo-2021 ngezityholo zorhwaphilizo lwerhafu. Kusenjalo inkokheli yalombutho uJordan Hill Lewis uthethe nabathunywa kule nkomfa ibisepolokwana ngesicwangciso sonyulo lomasipala lika-2026. Amalungu e-DA eLimpopo aphinde athemba uJacques Mali ukuba awakhokhele kwiphondo ityeli lesibini. Le nkokheli ingena ezihlangwini zophumayo uLindy Wilson. It's a great honor and a privilege to stand here as your newly elected leader. I accept this responsibility with humility, determination, and a clear commitment to build a stronger, more united, more disciplined DA in Limpopo province. Bathathu kambe abagqatswa abebenyekesi izikhundla kuquka uLindy Wilson noMbutlatso Tajeng. Inkokheli yombutho kuzwelonke imkhwabele izandla uSmali. I'm optimistic, my friends, because everything that this province and its many towns and cities have been through and are going through does not need to permanently define their future. Failure is not our destiny. We are not a poor country. We are not a failing country. We are a country that is made poor by bad government. Inkokheli ezintsha zombutho kwiphondo zizakuxhuzula imikhala kule minyaka mithathu izayo. Lifumane ukuzinza iphulo leRise Mzansi kwimibutho elwela isikhundla esiphezulu kwisixeko saseRhawutini emva kwesibhengezo somhlalutyi wezopolitiko uLukhona Mnguni njengomgqatso wesikhundla sobusodolophu kwesi sixeko. uLukhanya Mnguni sisifundiswa nomphandi kwizifundo zolawulo nophuhliso lenzalelwane yaseFlagstaff eMpuma Koloni ithi ingenelela ugqatso lokuncedisa ukwakha ikhaya layo lezopolitiko. We cannot allow for the soul of Joburg to be captured by gangsters in suits, by politicians in bed with criminals, and by criminality overtaking good governance. Ngethuba kusenziwa isibhengezo sogaqelo ukuba ngusodolophu eGauteng kwiRise Mzansi kuye kwakhona usopolitiko ophuma izandla uPatricia de Lille nophuma kwiGood Party. Iqela lika-de Lille liseke inkqubo sikhokelo yentsebenziswano neqela iRise Mzansi ukulungiselela unyulo lorhulumente basemakhaya kunye. We must give over to the next generation, to a young generation. They must take over. And they must become involved now. Inkokheli yeRise Mzansi ithi uMzantsi Afrika ukusiphambuka kwaye udinga inkokheli ezisakhulayo ukuze zisindise ilizwe kubuqhophololo. The corrupt people, the incompetent people who have run this city to the ground didn't do so because they are black. They did so because they are unethical. Uzibi wongeze ngelithi injongo yabo njengeqela kukwakha ilizwe elisekelwe kwimithetho siseko yobulungisa, inkululeko, ulingano, ubumbano kunye nemfezeko. Sibuleleke mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe, ningalibali ingomso ziyabuya kwakho ezindaba ngolwimi lesiZulu kamnandi.